Amahoro y'Imana abane namwe mubandanya gukurikirana ibiganiro twabateguriye mu mwanya w'amakuru mu Kirundi mu nkundire ndahere ku ngingo nkuru ziyagize. Commissaire de police Manalex Muyenge yitoreza gusubira Reverend kuri yo ku burengozi bw'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru, avuga yuko niharamuka atorwa azokwitaho umupira w'amaguru mu bigeme. Muravyumva mu ntango zano makuru. Abarimenyesha kiyago bagera kuri 60 batanguye inyigisho zizomara imisi 4 ziriko zitangwa n'ishirahamwe Global Peace Chain Burundi. Murumva intumbero yavyo. Amakuru saya gusa anandi ni mukanya ndabaramutse nongere ndabaha ikaze. Ndasubiye kubaha ikaze. Nari ndababwiye mu ntango zano makuru ngo hamwe yo kwizerwa gatorwa kurongora ishirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Burundi, bazoteza imbere inkino z'abigeme mu mupira w'amaguru, ndetse ngo n'agashimwe gahabwa umugwi wabaye uwa mbere mu higanwa ry'umupira w'amaguru mu Burundi kazoduzwa. Bivugwa na Commissaire de police Alexandre Manalex hari mu kiganiro ya Nkuko bisabwa n'ishirahamwe mpuzamakungu ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA, Muyenge Alexandre Batazira Manalex ngo hamwe yo kwizegwa agatorwa kurongora ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi mu myaka 4 iri imbere, mu migambi afise ngo azokwitwararika iterambere ry'umupira w'amaguru w'abigeme. Rero tuzogerageza kubandanya dushigikira imigwi y'abigeme kandi twongera tubahimiriza gukunda no gukina urukino rw'umupira w'amaguru. Nivyo hari aho hajamwe ingorane bivanye n'imico n'imigenzo yakahise y'abigeme bacu, aho usanga rimwe na rimwe baza barikumira ati jewe ngiye gukina umupira bazohava bantwenga, nzohava mbura umugabo, bizogenda gute. Ivyo rero tuzogerageza kuza turabigisha bumve yuko gukina umupira ari uburenganzira bwabo, atakintu kidasanzwe. Naho kubijanye n'icicaro ca mbere c'umupira w'amaguru mu Burundi ngo agashimwe gahabwa umugwi wabaye uwa mbere, yifuzaho koshika ku miliyoni 50 z'amafaranga y'u Burundi. Guhera uno mwaka gushika imyaka 4 ihere tuzova ku miliyoni 30, tukazovuma duheza manda tugeze n'imiburiburi ku miliyoni 50. Ariko kuri uno mwaka iyi sezo yonyene equipe championne miliyoni 30 zirahari. Ivyo akaba yabibwiye abamenyesha makuru kuri uno wa kabiri Munyonyo mwaka 2021 mu biganiro yabahaye. Remo Prosper niyo nkuru urakenuye kuri iyo nkuru wadutohoreje. Hatanguye isekeza kuri uno wa kabiri ryo gupima abakenyezi bagendana umugera wa sida, indwara z'ivyuririzi nk'igitigu cyo mu mice ya B hamwe na C, ndetse no kubapima indwara ya kansere yo mu gwinjiriro rw'igitereko. Uwo mugambi nako iryo sekeza rikazokorerwa mu ntara zitatu arizo Bujumbura, Gitega hamwe na Kirundo. Jessica Karene. Abantu bagera ku majana 7 bagiye gupimwa n'ikigo ANSS mwisekeza mpuzamakungu ryo gupima umugera wa sida n'izindi ndwara z'ivyuririzi, nkuko menyeshwa na muganga Pelagie Nimbona arijwe ibikorwa byo kwa muganga mwishirahamwe ANSS. Ni kampanye tugomba gupima umugera wa sida, ukurumva twari dusanzwe tubikora niho cya misi yose, tugaca dupima n'umugera wa hepatite B hamwe n'umugera wa hepatite C, hama tugaca dupima kandi n'abafasoni bagendana umugera wa sida, tukabapima kanseri ica mu gwinjiriro rw'igitereko cyo twita cancer du col de l'utérus. Twafashe cyane ihangiro ko twopima izo ngwara ku bagore bagendana umugera wa sida no kuba novuga yuko no kuba abantu basanzwe babengamiwe n'umugera wa sida gusumba abandi. Abaje gituma igice kinini kizopimwa indwara nk'igitigu c'umugwi wa B na C arico bagendana umugera wa sida, muganga Pelagie Nimbona hishuye ati abantu basanzwe bagendana umugera wa sida burya barabangamirwa n'izi ndwara za hepatite B, hepatite C n'umugera utera kanseri y'igitereko.
abantu basanzwe bagendera umugera wa sida barabangamirwa cane n'izo ngwara. Iryo sekeza ryo gupima ikazobera mu bigo vya ANSS biri mu ntara 3 arizo Bujumbura, Gitega na Kirundo, ahasanzwe hibonekeza ibitigiri binini vy'abagendana umugera wa sida. Nari nababwiye mu ntango zano makuru abaremesha kiyago bagera kuri 60 bo muri zone ya Kinama hamwe na Kamenge batanguye kuronswa inyigisho n'ishirahamwe Global Peace Chain Burundi kuri uno wa kabiri. Izo nyigisho zikaba zijanye kubakangurira kugira nabo baje kwigisha abandi kugira bareke kwitaho ikiza ca COVID-19 gusa kuko ngo n'izindi ndwara zikihari. Jire Nakima muri urwo ruganda rwatunganijwe rwo kwigisha uko abaremesha kiyago bagera kuri 60 batowe mu mazone ya Kamenge na Kinama muri komine Ntangwa mu gisagara ca Bujumbura bo kwigisha muri kino gihe ari kiza ca COVID-19. Nkuko vyibonekeje harabaye kudebukirwa kuva ico kiza kije mu zindi ndwara nkuko vyavuzwe n'umuyobozi w'ishirahamwe Global Peace Chain Burundi Christophe Ndayizeye. Dr. Anani Ndayisaba arongoye umugambi w'igihugu ujejwe irondoka rijanye n'amagara meza yatunganije ivyo bikorwa. Yasavye abavyeyi cane abakenyezi gukora uko bahora bipimisha imbanyi zabo nk'igihe Covid itari bwaze. Amagara y'abavyeyi n'ibibondo mbese n'amagara y'abene gihugu muri rusangi ategerezwa kubandanya yifashe neza. Ntidushobora kuguma dusamazwa n'iki ciza ca coronavirus, tuteza gukurikirana n'izindi ngwara tugakurikirana amagara y'abene gihugu. N'intumbero rero twabatumye ko kugira ngo tubahize inyigisho zijanye n'irondokana zijanye n'amagara meza. Turifuza yuko abene gihugu cane abakenyezi bibungenzi bobandanya baja gupimisha imbanyi, gusuzumisha imbanyi cane bakaza hakiri kare mwajya amezi 3 ya mbere kugira ngo dushobore gukurikirana mu mavuriro amagara meza y'abavyeyi, amagara meza y'ibibondo kugira ngo umukenyezi yibungenze akurane agumane amagara meza, n'umwana yibungenze mu mbanyi akurane amagara meza. Jean Bosco Nzobonimpa umwe mu batunganije ivyigwa yasavye abavyeyi gusubira kwijukira ikiyago cyo kuziko. Urwo ruganda rukaba rwatunganijwe n'ishirahamwe Global Peace Chain Burundi bafadikanije n'ishirahamwe mpuzamakungu gitaho amagara y'abantu OMS kazomara imisi 4. Mu rugendo yahoramwo hano mu gihugu cy'u Burundi rwamaze imisi 5, umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi w'igihugu ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo yarumvikanye na mugenzi we w'u Burundi Deogide Rurema imigambi imwe bagiye kurangurira hamwe. Muri yo harimo kunagura ikigo Izab. N'ubu Raymond Prosper niyo nkuru. Mu minsi 5 umushikiranganje Deogide Rurema w'uburimyi n'ubworozi yamaranye na mugenzi we atwara ubushikiranganje bw'uburimyi mu gihugu ca Kongo iharanira demokrasi Desire Mzinga Birinanze ku kivi ngo baravuganye ibijanye n'ishigwa mu ngiro y'ivyavuganywe n'abakuru b'ibihugu uko ari bibiri. Twihweze kandi twongere dushire mu ngiro ivyo banyene icubahiro abakuru b'ibihugu byacu cy'u Burundi na Kongo urugendo rwabaye mu kwezi kw'indwi aho habaye amasezerano yo gufashanya mu bisata bitandukanye n'igisata cyacu turimo kitibagiwe ingene twoteza imbere iki gisata c'uburimyi n'ubworozi hagati y'u Burundi n'igihugu ca Demokratike ya Kongo kugira ngo tubivyazemo umusaruro abene gihugu bacu bahatorere akoyokwe. Abashikiranganje mu byo bajejwe harimwo uburimyi mu Burundi no muri Kongo iharanira demokrasi mu byo bagiye kwihutira harimwo kunagura ikigo irazi kijejwe uburimyi mu muryango w'ibihugu vy'ibiyaga binini CPGL. N'ikigo irazi kiraturaba twese ariko kubera kahise muzi neza nikiriko kirakora tugiye kubonana vuba na mugenzanje uyu nyene wo mu gihugu ca Kongo hanyuma turabona ingene twabonana n'uwo mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo kijya kigo iraze gisubire gukora tukivyure niki tugiye tugishize muri gahunda ya hagufi. Urugendo rw'umushikiranganje w'uburimyi w'igihugu ca Kongo iharanira demokrasi mu Burundi rukaba rwasozerewe no gusangira na mugenzi we hatibagiwe kumuha utuganuke. Raymond Prosper
niyo nkuru. Ishirahamwe BSF ribicishije mu mugambi Ipchit bari kumwe n'ishirahamwe gita agateka k'abana UNICEF ryatanze ubushimwe ku migwi 3 y'ugwaruka yatanze imigambi myiza mu ntumbero yo kwiteza imbere mu kibani wabo. Ange Negrita irakora. Umugambi Upshift wo gufasha ugwaruka mu kwiteza imbere mu migambi yago ni umugambi cyane waje gufasha ugwaruka rutishoboye ngo bamenye kandi bongere batahura ingene bo kwiteza imbere kugira ngo bashobore kuva mu ngorane zo mu kibano cabo nkuko bivugwa na Nicole Nduwimana yararongoye umugambi Upshift wo mu ntara 9 zitandukanye z'igihugu. Ni umugambi uha ubuhinga ugwaruka bava kenshi na cyane mu Burundi twakoreye kuri cible kugwaruka batigeze baja mu ishuri canke batashoboye kubandanya amashuri kuko kenshi ni usanga basigaye inyuma bataronka ama opportunité yo gutera imbere yo kungura ubumenyi. Upshift rero ni yabo kugira ngo bave kuba naho nikora babe aba innovateur babe des agents des acteurs de changement mu communauté yabo. Rero Upshift bigisha kumenya kuidentify no gutahura ingorane ziri mu kibano bagaca bazitorera inyishu. Arongera akavuga ko hari akarusho kanini bivanye naho bakuye ubwo gwaruka. Aho tubibonera nuko ubwo bumenyi tuba twarabibonye mu ntango ko atabwo bafise ivyo bintu atavyo bazi hamu ubabonye ajya ma présentation ababonye bariko baragira ugacubona ingene arasigaye abajene bazi kwiexprima bamenya kuvanda projet bazi gucommunica bazi ico bavuga n'ico batavuga bari creatif. Imigambi bakoze sans créativité ntivyoshoboka bari innovant. Imigambi y'iterambere ni myinshi mu Burundi ruzuye amashiramwe ni menshi mugabo bakibaza nk'abajene ati akantu twokora nk'akabijya kaza vy'ukuri gahindura ikintu n'akandi. Shatrake umwe yaserukiye umugwi wabaye wa mbere mu ntara ya Bujumbura mu kwegereza amazi abenegihugu hafi yaho babicishije mu migano arashima cyane akongera gasaba ko bobandanya bashigikirwa. Upshift ndashimiye cyane nibandanye shishikana hanze natwebwe nyene twashakeneye izindi nyigisho ariko tusaba ka Upshift yo Rwanda dushigikira muri byinshi tukabandanya twiga n'ahandi hose kahigisha no mu zindi ntara zabo zarasigaye nabo nyine bagatera imbere bagateza imbere n'ikibano cyabo. Iryo higanwa rero rikaba ribaye ku nshuro ya mbere hano mu gihugu c'u Burundi. Umugwi wa mbere ukaba waronse amahera angana n'umuriyoni n'ibikoresho bazokenera. Ange Negrita urakenuye kuri iyo nkuru wadutoreje nino ngaho duce turangiriza no makuru twari twateguye kubashikiriza kuri no wa kabiri. Reka ndabashimire mwebwe mwafashe akanya ko kuyumviriza no kuyaraba. Ndabifurize kugira ibihe byiza mwese aho muri murakoze.